bahwa setiap ibadah gereja yang bisa kami kunjungi satu persatu, kami akan menyampaikan pesan-pesan Kantipmas menjelang malam akhir tahun ini. Tetapi karena Pak Kapolres juga hari ini kebagian arahan dari pimpinan langsung dari Bapak Kapolri, nah sehingga kesempatan ini diamanahkan kepada saya. Kami dari Polres Tapanuli Utara Amanginang, nah yang pertama menyampaikan selamat Hari Natal dan selamat Tahun Baru buat kita semua. Terima kasih. Tentunya Amanginang pada kesempatan malam ini kami ingin menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya, di mana kemarin selama perayaan Natal dan sampai malam ini dan bahkan sampai besok maupun lusa, nah kita seluruh umat beragama yang ada di Tapanuli Utara, demikian juga saudara-saudara kami yang datang dari perantauan, ya, yang berkunjung ke Tapanuli Utara ini, kami tentunya mengucapkan terima kasih atas kerjasama kita selama ini, ya, sehingga tercipta situasi Kantipmas. Tidak ada hal-hal yang dapat menyebabkan kerugian, apakah kerugian material maupun moral, atau mencederai, ya, budaya kita yang ada di Tapanuli Utara ini. Nah, salam hormat dari Bapak Kapolres kepada Amanginang kepada kita seluruhnya. Ya, saya menyampaikan demikian juga seluruh keluarga besar Polres Tapanuli Utara yang ada di Tapanuli Utara ini. Ada beberapa teman-teman kami Amanginang, seluruh gereja yang ada di Kota Tarutung ini dan semua 15 kecamatan sudah diisi pengamanan dari kami Polres Tapanuli Utara. Tentunya rekan-rekan kami ini juga sudah melakukan koordinasi yang baik dengan pengurus gereja, demikian juga pemuda-pemudi gereja. Nah, sehingga pelaksanaan ibadah mulai dari kemarin kita awali ibadah Okumene tanggal 1 Desember sampai malam ini puncaknya, ya puji Tuhan bisa berjalan dengan baik. Tidak ada satu kurang apapun. Tentunya ini tidak lebih tidak kurang dari kekuatan doa dari kita seluruhnya masyarakat Tapanuli Utara. Nah, sehingga kita bisa merayakan dengan penuh sukacita. Itu harapan kami. Sekali lagi kami Polres Tapanuli Utara tetap meminta dukungan Amanginang. Mari kita sama-sama menjaga situasi Kantipmas yang ada di Kabupaten Tapanuli Utara ini. Itu yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi, selamat Hari Natal dan Tahun Baru buat kita semua. Horas! Mare de Mahita Sian Bukwede nomor 565.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbaria na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Dungo mahamu jala martangiang, asa unang hamu bongo tu pangujunan. Managam mahamu, dungo mahamu jala martangiang, aidang diboto hamu manangadigan tikini. Haleluya. Martangiang mahita. Alea manami na di Banua Gijang, di bahe kodo anak haholongan ni roham tutoru ni patik, asa di palua akan na ginonggoman ni patik. Urupi hami, asa dohot hami dapotan haluaoni, jala asamiak kami di bagasan harajaonmu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima sian Filipi 4 ayat 6. Unang holsohon hamu agia aha, alay sadok pabotohon hamu matu debata pangidoan muna, marhite-hite tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate. Ido sahakna at tongra mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tupatik mi. Amen.
tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya sima roham dihami akan na mangarsakkon dosa nami. Say sahapi matubagasan rohanami hasesan ni dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alay asahot rohanami marhapor seaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuhasesan ni dosa. Songonondo hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu maaugak kutuhamu, guruhon hamu masianau, ay nalabok doau jalana serep marroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Ay labok doau gakku, jalaneang dodohot na hupaporsaton, hasangapon madidebatana di Gijang. Amin. Tangihon hamu mahata ni debata turpuk epistel di parpunguan bodari ujung taonon imanatar surat di sada Petrus 5 ayat 6 satu ayat 10 sada tajahama marsorisorin atong patutoru hamu ma dirimuna tutoru ni tangan ni debata na gogoi asa dipatibo hamu ditikinai tiga kok kamu manasa na hinal soho ni rohamu na tu ibana ay disarihon dohamu. Torang ma rohamuna dungo mahamu na maotaot do alomuna si bolisi songon babiat na marawang mangalului si boduton na. Gomos mahamu mangalu ibana marite-hite hapur siya ingo hamu ma dang terbayan sosongkop aka hapur suhon si songoni nang tu aka hanggi muna na di portibion. Alayang godebata na puna sa luhut asini roha naung majo hamu tu hasangapon na namanoktongi di bagasan Kristus. Pauliulion na, pahoton na, jala patuguon na do hamu, dung jolo di tau kamu satokin hapor suhoni. Di ibana mahaguguon ru di salileng-leleng na. Amen. Ido saha na, martua do akan na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Tuhan
hatidakon mahaporseaot tai, songon na hinatidakon ni dongata sa haporseaon di sandok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na so hatudosan, natu mo palangit dohotano, au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian si Anton di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatudosani, disima ibana, pai mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amanginang tapai huti hutma sunggul-sunggul di parpunguata di bagasan Bodarion na parjulu parpunguan bodari ujung tahun ari sadarion ima parpunguan bodari ujung tahun dohok topik pasahat madalanmu tu Jehovah na paduahon parpunguan parsirangan ni tahun sadarion 31 Desember 2024 bodarina di pukul 00 WIB parsirangan ni tahun 2024 tu tahun 2025 patu pautama pertangyangan di bagas tabi dalam makamulatehon asini rohani debata manipat nasa tau pulunon huhut pasahat diri tu debata dinalahu madalani tahun 2025 tajalo macara siang ganup situa lingkungan tabi jalan marpilian dohita diacarai tapasahat mai tuhuriata napatoluhan parpunguan tahun nai baru di hari Rabu sada Januari 2025 marpungu dohita di garejaon laho mamonai pardalanan ningoluta di tahun nai baru masuk pukul 10.00 WIB napapaton ibadah dung tau baru dohok padidion nabadia di hari Minggu 5 Januari 2025 ibadah permingguan na permingguota ima 2 hari permingguan na perjolo di pukul 08.30 WIB berbahasa Indonesia dohot minggu 10.30 WIB marbahasa Batak laus dipatu padu padidion nabadia tuaka poso-poso Hobartusi di patu pahuriata do perguruan tuakana toras naneng mabuan ya anak konna terdiri ima di hari Sabtu 4 Januari 2025 masuk pukul 10.00 WIB maringanan di gereja tahun laus tabuan mabuku harwasota doho surat pengantar sian situa lingkungan tabi songonima sahat ni sunggul-sunggul di parpung tikion hu pasahat tamima tuamang padita resort laho majahon beri di hamuama nami ina nami remaja naposo bulung ruas ni huriataon di bagasan bason pasahaton matuhita berih manang barita jujur tahun tu tahun 2024 alai nanaing pasahaton nami
inti sari naima ai mulota jaha 2 lalu halaman non lo nama tabalelengan non parbungata. Tapuji matuhata pardenggan basai ala diop bason nunga tulus tol hasita tu ari dohot borngin parpudi tahun 2024. Autsura di bornginok kita menutup pembukuan ahama ulaning hasil parpudi na dapot kita minus manang surplus, marsaldo manang defisit, marlaba manang rugi, untung atau buntung, tunga HP jalatuk songod dia pe tahun 2024 dihita pribadi, di keluarga ta, doho di huria tahun, sian bulus ni rohata, marsinggang mahita di jolo ni habangsa ni debata, laho madok mauliate tu ibana para siroha na sumurungi. Susah manang sonang, marsak manang lasperohata, gagal manang sukses, puas manang kecewa, narumikot ima, ganup hita, ganup keluargata, tarlobi huria tahun, nunga di pataru tu hatta pargogo naso hatu dosani tolhas tu ari doho borngin parpudi di tahun 2024 tahun. Sudenai tung holan asini rohani debata sabbing doi. Di hamua manami inanami hahaanggi pinaribot. Holan basa-basa ni debatado ubahen boy tupa tolu ulaon pajuon ni debata tuhuriana di Portibion marsaur manidangi dohot makobasi takastarida doi di nadengkan mardalan pakobasion parmingguon umum pukul lalu dohot pukul 10 tol puluip parmingguon sikola minggu di onom lingkungan dohot parmingguon lansia di opat lingkungan sada lingkungan sehali saminggu, jala tolu lingkungan 2 hari di bagasan sabulan. Akup nii pertangyangan lingkungan di 10 lingkungan songoninang pertangyangan kategorial, pertangyangan kasual doho na asing. Si pareahata di parminggonon lumobi parmingguon umum pukul 8.30 doho 10.30 ima di soal kehadiran. Molo tabahen persentasi ruas nama godang 2.650 palak nama dohoti na 2 parmingguani holan 20,3% dope sian jumlah ni sude ruas. Jalan marpakorhod dari tu pemasukan parhepengon tu huria tu pembangunan dohot sentralisasi gabe muru molo dibadikon tu pemasukan tahun 2027 nasalpu. Alani taparinggas ma madohoti parmingguon dalata laho marsaur manang pajupang dohot tu hatta nang dohot dongan sahuria tu tahun 2025 nanengro. Jala unang ma harorota di parmingguon holan sekadar mangisi jadwal markor ala anggota pungguan kor. Molodang markor pungguanna dang romar minggu. Domutusi tambah aktif ma aka parhalado manang situa lingkungan manosoi ruasna asalam tutoropna madohoti parmingguan tu tahun 2025 nanengro. Aku ni tung taparade madiritan laho pajupang dohot tu hatta dia kapar mingguan na hinobasan ni huriata lumobi na di bagasan garejong unang be na saya dong tarlabat aya dong do ditiki marjamita pe asabong tu garejong jala molo tiki marjamita unang be adong nalau tu duru ni garejong sadok tadohoti ma parminggoni sian mulana sahat ro di ujungna di bagasan hahohomon
Tung basa-basa ni debatado ubait boy tupa aka pesta di Huriau. Pesta Gotilon di Minggu 15 September 2024. Suang songoni ng pesta pareheon Sikola Minggu di Minggu 20 Juli 2024. Aka pesta Natal na pinatupa ni Huriata pe denggado mardalam. Gabi pujian hasangapon di debata maluhuk nai. Alai molo dipabaki gabi panitia pesta denggama diulahon. Lumobi di nama mikirhon dana tu aka pesta na hinobasanna. Dan gabi 100% danai sian Huria. Ido alana ubahen dipabakit gabe panitia. Si pariahata terlebih di pesta Gotilom asalam tapak kilalahon dengan bahasa ni debata di ngolutabe. Ayak kanatakas manada dohok madai pabahenan ni tuhataido namalo madok mauliate di ngoluna. Holan ala basa-basa ni debata do ubahen boy di patupa Huriata ulaon pembangunan nangpe berupa rehab. Jabu dinas guru Huria, jabu dinas pandita fungsional, doho jabu dinas Bibel Pro, renovasi gedung Sikola Minggu dang dope boy tulus di tahun 2024. Si bocirina ima ala dang dope cukup dana natapapungu, marhite aksi celengan sanggolomboras. Sai boy mai tapatulus tu tahun 2025 nanaingro. Asini rohan di debatado ubay boy dengan acara paborhaton Bibel Pro RT Letinen Siaturi tu HKBP Helvetia Distrik 10 Medan Aceh dohot pangojakonon ni Bibel Pro nai baru Bibel Pro Teti Raulina Rosian HKBP Wiono Resort Kedaton Distrik 32 Lampung di Minggu 14 Juli 2024 nasalpu. Dengan bahasa ni debatado namambahen tupa parhepengon marhite akapelean dohot hamuliateon ni hamu amanami inanami ruas ni Huria gabi boy merdalan program pakobasion ni Huriatong. Alai moru do hepeng masuk ni Huria sianak kapelea dohot hamuliateon martibakon tahun nasalpu. Terlebih tanggung jawab ni ruas tu Huria marhite pelea tahun manang pelea bulanan dohot tu pembangunan marhite sanggolom boras. Sian 112 kepala keluarga na terdaftar di database holan 41% do ruas na pasahaton pelea tahun manang pelean bulanan doho pembangunan sahat tu Minggu 20 Desember 2024. Boy manian gombaranon memotivasi hita laho pasahaton kewajibata songon ruas ni Huria hita tu tahun 2025 nanaingro. Macai godang si tutupata si tanggulakata terlumobi tu ulaon diakoni sosial. Songoni celengan sanggolomboras tu pembangunan manang renovasi gedung Sikola Minggu 57% do ruas ni Huria na pasahaton sian 112 kakak. Alani tu akaruas naso pasahaton dope di pasaha mai tu tahun 2025 asaboi tulus renovasi gedung Sikola Minggu. Taringot tu sentralisasi keuangan HKBP na dimulai sian bulan Januari 2020 nasalpu parsidohot aktif do Huriata di pelaksanaan ni programi. Target na binahen ni Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan tu Huriata ganuk bulan Rp24.552.000. Realisasi pengiriman ni Huriata saat tanggal 31 Desember 2024 godangna 380.242.575. Molo dibadiko tu tahun 2020 nasalpu morudo pelean sentralisasi ni Huriata di tahun 2024. Mauliate ma disude panupahion ni hamu amanami inanami ruas tu har parhepengon ni Huriatom. Hata ni hata di sada Korin bidu 15 ayat 50 lalu nama dok ope hamu kadongaku na hinaholongan marsihoho jala somu bauba mahamu jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaon ni Tuhani ai di boto hamudo dang magopo halo jaumuna
di bagasan Tuhani. Ala basa-basa di debatado ubay boy tupasi no de godang HKBP mamilit fungsionaris HKBP 2020 lalu dohot 32 halak preses imana di Patuba tanggal 21 tanggal 7 Desember 2020 maringanan di auditorium seminarium HKBP si Poholon. Jala pelantikanna di Minggu tanggal 8 Desember 2024 maringanan di Huriataum. Tarlumobi mamuse pasahaton tohonan padita. Tolu gelombang tanggal 16 Juni, tanggal 1 September, doho tanggal 8 September 2024 nasalpu. Dungi pasahaton tohonan guru huria, tohonan Bibel Pro, doho tohonan diakones tanggal 6 Oktober 2024 nasalpu. Mauliate ma di pimpinan ni Huriata HKBP, nama kaposi Huriat tahun gabi bolahan amak dinatu dina opat ulaun na balgay. Mauliate nang di parhalado doho ruas na dohot mensukseskan ulau ni. Di hamua nami inanami remaja na polso bulung ruas ni Huria na hinaholongan nunga di pataru tu hatta hita tu ujung ni tahun 2024. Jala saleleng di lehot dope tu hita hosa hangoluan marlapata doi adong dope kesempatan di hita. Kesempatan lahu mambain naulina denggan manang berkontribusi di akapakobasion ni huritaon. Naung salpui nunga tercatat tiga be sejarah dan mungkin be paubaon. Narumikot ima aka ari nanaeng roh si dalanatta muse. Alana disido di lehot debata si parnapuna partikiani kesempatan tu hita be laho mangarokkom sejarah naik baru na lobi dumengga dope di ngolutabe tarlobi di pakobasion ni Huria na tahaholongion. Hatan itu hata na pataru hita mamongoti tahun 2025 doho nama dongani hita madalanisa Joshua bidusada ayat siabe unang manodik-nodik roham jala unang tahutan ay Jahoba debatamdo donganmu manang dopak dia peho mangalaka. Selamat manomu doho mamongoti tahun baru 2024. Salam Padita HKBP Resort Piaraja. Maulya tema diamang Padita Resort. Taudu tema acarata pinasa matiki tuamang situa simare-mare laho majaon laporan keuangan ni Huria. Huria ni tuhata noaing hujahaon hami majo keadaan ni parhepengon ni Huriata tahun 2024 tahun alai adorakso hujahahon keadaan ni kewangata manginang songon namasa di Huriatom mangihutun hamajuan ni zaman ia parhepengon setiap minggu ula perhok kami do melalui tikting na masuk dohot na keluar. Suak songoni setiap bulan dibayar do laporan bulanan, sistemnya sistem transparan dan akuntabel. Jadi di partikianon jahon nami holan rekapitulasi nama. Songoni ma patatu jolo jala keadaan ni kewangata sian sada Januari 2024 1 Desember 2024 na parjolo keuangan Huria saldo awal 86.654.840 rupiah na masuk Januari 1 Desember 617.470 rupiah. Jumlah na masuk sudi
ditambahon do saldo awal 703.712.310 sia. Diaruham mai tu pengeluaran sian Januari 1 Desember 532.351.30 rupiah. Saldo akhir tahun 2024 untuk saldo huria keuangan huriata 111.377.220 sia. Boido taidai di layar monitor. Napaduahon keuangan ni diakoni huria saldo awal 40.143.500 rupiah. Na masuk se Januari 1 Desember 32.140.500 rupiah. Totalna 80.222.000 rupiah. Nah haruar untuk diakoni huria 50.540.000. Marsaldo ma hepeng ni diakoni huria 21.740.000 rupiah. Hepeng ni pembangunan saldo awal 61.273.500. Na masuk sian Januari 1 Desember 2024 200.855.000 rupiah. Totalna 271.120.500 rupiah. Nah haruar tu pembangunan godangna 52.454.000 rupiah. Saldo akhir ni pembangunan 211.834.500 rupiah. Sentralisasi manang natu pusat na masuk sian Januari sahat 31 Desember berjumlah 340.242.575. Nah di setor tu sentralisasi manang natu pusat 327.354.075 rupiah. Saldo akhir natu pusat 1.880.500. Wasa marsaldo natu pusat molo sentralisasi amanginang langsung do hukripo kami tung sai minggu saldo naon ima hamulation ni ruas tu hepata dohot elim. Jadi dangmar persentase noni ido bena adong sisa nion sisa juta 880.500 on ima hamulation tuaka na hepata nakicana roku hepata dohot elim. Songonima keadaan ni perhepengak ni huriata aka manginang sian Januari 1 Desember 2024. Tuhatama nama mas-masu marsanga matu hatta putima. Maulia temah diamang situa simari-mari selaku bendaharani huriata taudutima carata medok hata naparjolo mewakili ruas ni huria hupasatai mati kitu amang i sidauruk.
sangat ma dituhata mau liate tapuji debata na palaso kita marsaur di inganan na badiaw parjulo sahali di damang dainang songon ruas ni HKBP Rajaon mangido sanga pau di hamu damang dainang molo tumpe guar hunakin guar nami nakididok pangulani huriata inarohaku tang namang orui sangap ni damang dainang nahu hatau kami apala di warginon butima sangap nahu alap sian hala amang do dainang nahu hormati hami amang padita nami amang uluan ni huria nang pangulan nagu tiki dohot parhalado ni huria HKBP Raja parjulo sahali upata dahot judiriku au namargoar Indra Marto si dahuruk namangalap buru ni rajai buru semurakir saya ni huta dua ma dana dihami sada buru sada bawa songunima tabisyak kami selamat hari Natal dan jelang tahun baru ma dihita saluhutna jadi songon hatas yak kami ruas ni huria HKBP Raja marningo nakin naung pinasaha ni amang uluan ni huria taringo tu jujur berita jujur tahun ni huriata manang ruji-ruji ni huriata na sata pulunon nean songon ruas sami amang adong nakit carata sauti dihami songon ruas mungkin na parjulu sian persentase capaian na mangalehon peliat tahun gudangna 40% sian 112 kakak di soon hami amang songon ruas molotumpe alani hagaleon nami alani halebaon nami manang sipata apatis atau tidak mau tahu tentang itu melalui yon mangidoma apa memang alai pos rohanami tujulan nyari hami pe ruas sesama ruas asa buinya tong-tong di bagasan holong mangalap gugus ya tuhatta lau pahibahibahon ruas tahun di sisi lain tongdo mangidu hami amang uluan ni huria do sudi parhalado nang pangulan nagu tiki asa unang tong-tong hamun marnaluza di nalaman ugu-ugu hami molotumpe alani halai nami sipata mangida kapartangyangan parhuriau ni gereja di tiap minggu inna rohanami amang tongdo nahu pajulo kami di pelayanan ni huriai asa tong-tong lebih maksimal marhite holong na adong di huriat tahun na paduahon amang songo program ni nang mardalan di huriat tahun memang mace godang do di huria HKBP resok Raja om adong ba 25 nakit catatan pakobasio program nong mardalan adong pakobasion program distrik onom nong mardalan adong 10 tolu pakobasion sian pusat nong mardalan di huriat tahun jadi luar biasa sebenarnya sabungan ni HKBP seperti biodo Raja silani amang tong-tong mamargogo amang dohok saluna parhalado ni huria nami asaboy tong-tong manugu-nugu hami na lao margugu hami tong-tong lao pasikopon hatani tuhatta nong mardalan na kuzalo hami sian tuhattai songonima hata siak kami molotung pejepek dohok hami hataon sangat mari tuhatta horas marita saluna selamat jelang tahun baru moliate. Maula tema di amang Indra Sidauruk taudu tema acara ta madokata mame wakili pangarato pasata mati kitu amang Felix Lubatobing Shalom, horas marihita saluhna.
Jala selamat Natal ma dohot selamat menjelang tahun baru. Nahu parsangapi hami amak padita do Pangulun Huria na dong di HKB Perajaon soksongone amang dohot dainang satabi hami sepangarato dihunjuk nak keningan parjulu patadaukay madiri nami. Auma namarguar Felix Lubat Tobing namangalap boru ni rajay boru sinaga siap parapat. Sada madi hamidak danak boru nungamar hasohotan tumarga siregar jalan nungamar pohop pusada. Hami anak ni guru belu batu yang bersinaga nasian acas cimun ruas ni HKBP Perajon. Jadi kami rosian Tanjung Pinang ke Pulau Riau mangaratu di sana Pulau Bintan. Jadi parjulu marsat tabi kami tu damang dainang abang kakak doa kami tuk pe audison madokata se kita anak rato adong do hatani na tua-tua dapat dok sada silopa gadong dua silopa puli tung apa yang makatahon abang kakak sudah kasih nornami sepang rato nak sudah mahita pasatun hata nauli di ujung tahunon. Jadi parjolo tamado hita madok malate tua mata dibata pardengan bahasa natotong mangaramoti hita saha tutikion tutiki parasian tanggal tulbusada bodo pedilihat hita hosahangoluan jala hurasahod di natuotoi modding pas tanggal tulbusada Desember songromma dijabu mahami tulutan nasalpu. Jadi maulati mah dilian amang huria boy makata dison mawar ke pangarato tuk penang marsat tabi nakit kadong aku tapuji matu hatta di siala tahun 2024 di Leodame parjolo mai di pemilihan ni presidenta dengan uli manguduti muse di pilkada gubernur dohot bupati wali kota di Leodame tarlumobi na baru dope ima di uluan di huriatta tung masalah sorohatta nunga tarpilit pucuk pimpinata opi porus anggia matutu nasida boy manguluho sude ruas ni huriata nadong di bona pasogit soksongoni dari pangaratoan di hamu amang nami pangulon huria soksongoni na tutuan nami dong di huton malateron nami tuhani na boy rohami sa pangaratoan molo binigi dua cuaca dotna di hutan di Pulau Jawa tarumui Sukabumi goyong banjir badang ale satabia manginang tarsongkot dah hami anak rato di tanggal 20 siai di tongadal depan bagi hami adong di son longsor dekat Bukit Salib jala angge amatutu molo binigi tong di ruas jalan arah Tupahai adong na hona angge manasida di Ramotu Hatta. Tapuji matu hatta molo di situasi nuaeng memang gudang dame anggi ma kepimpinan presidenta boy dengan mamimpit ya sudena terlemowi di parogamoon na di bidang toleransi tarasa do amang do inang terlemowi hami da rato hami mana minoritas di daerah Kepulauan Riau atarborak do pajong jokong gereja molo HKB amanginang disan hola dua resok do maruk kilo ne alai dapat sokoni dame do hami disan anggia matoktong tohatta na mangaramoti tarlewu di hita na rato anggia matoktong rohita tu bonda pasuk iton di bagasa dame jala diga pita no mulak tu tano parsarahani dukta baru di laut tu hatta ma di hita akahaye pason talumobi na tutuan nami son jala takas sudaking amanginang tarmo di Pangulon Huria di sungguh-sungguh na padita ngau bigi hami kinerja ni gereja totung denggado
anggia matutu terlaksana. Anggo taringotu kewajiban ni ruas atar songoni do sama lamang. Tong do songo jari-jari masih gajang-gajangi dak sude rata. Arong dak kasih namon na gudang, arong nauti mungkin alani do amang inang, mungkin di pabenan arong narong lobi. Jadi pangilun nami tu Panguluan Indonesia di son ati arong perlu bodo pabonamo tu hamu tu hami aka pangarato rade do hami sona ka pangarato na mangurupi jala mangido anggi tangia kami anggi matang kamu hami di pangaratoan sehat-sehat gajang urnam sesong di son asa tabay aka padaraman pacarian satu marlas niroha tujulanon songoni mahata siana rato tungarong naki karong lobi parjulo mangido maaf songoni mahata sia kai botima hora semadi hita salukna. Mau lihat tema dia mang lubat tobing tau duti mamuse mandok kata mewakili parhalado pasatai mati kido inganan tu amang situ age lubat tobing. Salam. Na hormati kami amang mantan Preses HKBP Distrik 2 Silidung na menjelang gabe Preses di Deli Serdang itu tahun 2025 amak padita Hasudungan Manalu. Na hormati kami uluan ni Huria amak padita resort nang sudi pangulan aguk tiki nang aka dongat parhalado. Na hormati kami damang dainang hanggi pinaribot ruas ni Huriata HKBP Pia Raja. Tarlumubi ma na hormati kami na wolongi kami sudi ruas anak rato narak marpungu no yang di Bornginon. Tapuji tuhata boy hita marpungu do pe di Bornginon di naung tajalo basa-basa ni debata manipat tahun 2024 ton nang mangalakka mahita tu tahun na baru si remote siat debata ima tahun 2025. Tamado tutu batu paota karuji-ruji ni perdalanan ning uluta songon nang dinjahao ni amang padita resot nak kiningan. Molo pitung adong di siak kahaurangan hagaleo ni kahami parhalado. Dia kadamang dohot dainang. Tuaka taon naro tutiki nanang ro rap masih tukulan. Jala rap masih liana kacing-kacing mahita. Dalam paheon huriaon. Nang pahitat na kapakubasyon gabi lam marhapor siyaon natang tutuluan nyarion. Dia kadamang do dainang di berita jujur tahun nan jauh namak padita resort nakingan molo tundang apala tercapai sude program nang dibuat di rapot Turia di tahun nasalpu anggiat mabuita pariahi tu tahun 2025 naneng rok. Jala di bagasan nakabarita jujur manang berita ni zahaon ni amang padita resort nakiningan. Adong matulu pesan nami tuhita saluhutna. Ima na parjulo pahicaton parsaoran di tonga-tonga ni Huria. Ima di parmingguan dohot di pertanyaan lingkungan. Na paduahon pahicaton kepedulian diaka ulau kuria manang diaka program Huria. Napatuluhon pahicaton kepedulian manang tu program sosial di tonga-tonga ni Huriata. Anggiat ma lam martada songondarian marsipatudu songodalan tu tahun 2025 nanang ro bui tarpatu pahitai saluhutna. Jala tapuji tu hata mulu budi piandot sati tatu ujung di tahun 2020 apaton mangalak tu tahun 2025. Sada pesan nakina tabigi siana mata Polres Tapanuli Utara bado hita asarap menjaga kondisip dok keamanan di lingkungan di situasi menjelang tahun baru. Horas selamat Natal, selamat melau mamongoti tahun baru. Mualate.
Marede mahita sian bukwede nomor 600 sada huhut papungu pelean sada A dohot sada B.
Kami ni debata nasumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhan dai. Amin. Huriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus rai mitanwayang marsaulihon hata ni debata nagabe barita nauli di perpunguan apalah di ujung tahun 2024 bornginon. Imana nenet sian buku pesalmen bidu 30 mamuka mesian air sada rodi 10 sada ujahama dihita. Edde sian sidapit. Say unang mamohop ate-atem mida akka parjahati. Jala unang mangiburu ho mida akka siulahon hajukingon. Ay doras donasida sabion songo duhut-duhut. Jala marmalosan nasida songon tubur ni duhut-duhut. Say marhaposan tu Jahoba maho. Jala ulahon nadinggan. Ingaton matanui jala raduti haurjuon. Jala halomohon Jahoba. Jadi lehonon nama tuho pinangi doni roham. Pasahat madalam mutu Jahoba jala haposi ibana. Asa ibana paturehon. Jadi paulupon nama hati gorammu songon hatiuron. Dohot hapitorammi songon tikos niari. Pasobu ma Jahoba jala ibana paimaima. Say unang mohop roham mida jolma namar dohar dalanna mida bawa siulahon gete-gete. O tapi rimas jala tadikon mohop-mohop. Unang say hamohop pon turoham ay laho tunajat dui. Ay say nasiap do sugut akka parjahati. Alay say na teanon nyaka namaka posi Jahoba do tanui sugut. Tokinari dang disibe parjahati. Jala ia ditikirho inganan na dang be Jepang. Alay say na teanon nyaka parlabokido sugut tanui. Jala hahilasonon na hinadiak ni hadameyon. Disido anggo sahat na. Amun nakadongan macelas roha nakingan mabigi barita sian Polres na pinasa niya mata waka Polres na babotoh tuhita babua di saluhut na wilayah Kabupaten Tapal Utara bui merdalan doh dinggan akka perayaan Natal mamuka sian tanggal 1 Desember na salpu ima Natal ekumene sahat tu bornginon ima di pangujungi bahkan say sudi meta martangyang nang di bagasa bornginoppe totong ma di bagasan hadingganun luhut na hita warga na adong di Kabupaten Tapal Utaraon semuanya berada dalam situasi yang aman. Demikian tadi Pak ya. Tapi Pak, sekarang saya yang belum aman. Apakah saya nanti akan disungut-sungut oleh jemaat ini dalam khotbah? Atik tungan non pagajak kujamita gay marungutungut ma aka ruas tahun. Jadi dang aman do piau. Alana bakona doi mulo ditikisong non adong do hita mungkin dong luja sampai piga hari hita di perdalanan jalan naking pe asasahat hita tu bona pasukiton luja do pe pamatang. Adong mungkin hita nang luja, ala mungkin nasugut ikon marbidda. Mangalang tabo-tabo. Babak kona biasana molo sagat kita mangalang tabo-taboi, babuan na biasana murado mondodok. Adong musay mungkin nakingan paujuk kon mabahen kembang loyang, kue semprit, manang na asing. Dungi adong musi disangahon nakingan nang laho maronan. Sadok nga tung luja daging. Jadi ala ni saya belum aman. So tung marungu-tungu manon ala ni
jamiton. Ale ucu apen non sa jepek nak. Aso nang baguda kuan non ungutung waltung adong pe ungutunguti ba mek ma ungutunguti. Ate karongan mulia tema. Jadi damul karongan satu kinari molo di palas tuhat tahita salpuhonot tama tahun naburukon tahun 2024. Dungi laos bongatat tama tahun baru tahun 2025. Songona somal molo juppa apala di borngin ujung ni tahun songonon saya pitur tatubuhud do di bagasar rohata sada pos ni roha taringot tu naneng masa di tahun barui. Saya tadok do songonon. Tahun baru adalah tahun yang penuh harapan. Yang penuh harapan, cerlang dan gemilang. Itu biasanya saya tutubuhon. Nah petutu los tawoto musedo babua ia hasasau ni sude na tahirim na masa di tahun ne barui dang narobutihi. Alai ikon adong do proaktif siak kita mangeyahi adong nekon sihobasatta asal sau Jepang na tahirim di bagasan tahun na ibarui. Nah nuai marhiti par pesalmen Raja David diajar tuhita songonon. Kegagalan sasahalak jolma laho mangiyahi nahinirim ni rohana gumudangan mai marsiala sian ketidakmampuan ni jolmai mamering akka tantangan manang akka hambatan namasa. Lumubi mamering tantangan siaduru ni dirina. Dohon na paduahon kegagalani gumudangan mai marsiala sian ketidakmampuan na mengolah perasaan hatinya sendiri. Majagahun manang mangaraduti pakilalaan ni rohana sendiri. Kadungan memuka sian haposo onna si David saat tunuaeng ditikip ibana manuratun buku pasal menon ima dung metua ibana ngatung gudang akka huta luar sosor naung didalani naung binulusna. Jalada kabilang api akka jolma na meragam-ragam di huta luar sosor na binulusnai. Na pinayutiut na manang songo dia perdalanan ni ngulu ni akka jolma na meragam-ragami. Jala dung dihatuan nai ternyata Raja Daud memberikan sebuah kesimpulan tentang semua pengalaman orang-orang yang dia lihat, bahkan termasuk pengalaman diri sendiri. Dia kesimpulkan begini, orang yang gagal melihat setiap tantangan atau hambatan dan gagal di dalam mengelola perasaan sendiri, maka dipastikan akan selalu gagal di dalam mencapai apapun yang dia harapkan nantinya. Sesederhana apapun yang dia harapkan, sekecil apapun, sesimpel apapun pengharapannya itu akan pasti gagal. Alani ima nang tuhitan waeng dinanaing tabongoti tahun baru tahun 2025 nama cejonok nuaing di jurut tahun molo na tutu ulahi maddok molo naung tutu naing saut tulus na nihirim ni rohatta anon dung tari parhita di tahun 2025 jadi akoma narikot si hobasatta si pariahatta dohot si ulahonotta parjolo radi majolohita baluahon manang-mananggalhon akanasai mangihoti hita satu nakingan lumobi akka peristiwa-peristiwa nasalpu peristiwa-peristiwa namahya mungkin mabayan pakilalata sai hira na terpuruk
saya hirana dilecehkan, saya hirana direndahkan, saya hirana disepelekan, saya hirana dicampakkan, saya hirana dilupakan hita. Radi maju hita baluahun akan namangi hoti. Nakinga dia sadak yang duduk si David songonon. Sayunang mamohop ati-atem. Sayunang mamohop ati-atem. Mida akka sebenarnya jati. Mida akka na merendahkan, na melecehkan. Dohot akka na sumatusi. Dos dui sarupa tu naidok ni Paulus nakingan di ayat Raja David nakin ayat 2 di ibana. O tapi rimas jala tadi kon mohop-mohop. Unang say hamohop pon roham. Aina lao tunajat dui. Artina say makkorhon tuharugio musadiri dui molo say disipasipakko na mohop ni ate-atem ala ni akan nasalpui. Say harugia tuho sadiri dui molo say dihomol-homol hoi. Dia ketika nasalpu di garejaon, hiadu di jamitaku, upat orang sada cerita songonon. Ima taring utus sahalak na hiya, adong bugang di tangannya, ada luka di tangannya. Hacit di lalai bana bugangi. Nah jodoh dunga juba di bana diubati bana. Alai terseminggu naro. Roma todong na tujabu. Jadi di naro itu jabu, bah asa dibereng asa diboto akka todokon narohana, narong bugakku. Sastong nanganing malum, ali digaru iba na musi bugang non. Dungin di naro todong na di patuduh may bereng mani. Madawu tiki homani hacit nurbi sonari inna. Yesu di mamarsi naroha. Salpui mulat todong naon. Dungi dua tiba na musik. Dungi dung piga liling sasito na nganing malum. Alay Roma dungan nasa punguan musik. Tuja buna. Asa sudah teh mamereng na rohana. Dungi digaru iba na mamusik bugang nei. Roma tong punguan on. Dibereng ma ena buah harutang kami. Ima dah. Mada botik kena salpui. Mani hecitik kulala nuaeng. Ala dikorek iba na musik. Dungi di pasub dung sahel salpui di pasub iba na musik. Diubat iba na musik. Nasastong naneng malum. 2 minggu naneng Roma muse dungan na asing. Dungi asas dohot suri mapoto dungan na digaru ibana muse bugang non. Songoni masa turus na sampai diboto ibana madoro hula-hula na tong muse digaru ibana muse asa dibereng hula-hula naon. Dungi majono Natal mermulakan naman arato narohana tong muse digaru ibana muse. Ujungna ala say maos hona garuk, hola maus, hola magaruk, ujungnya gabi tetanu sama bugang nei. Gabi maul ma malum muse. Nah kemungkinan, aku tak songoni matu hita, say radi maju hita peluahon, mananggalhon, akan namangi hoti hita lumuwi ke persoalan salpu, nama baik kita mungkin pakilar ta songona terpuruk, songona direndahkan, dilecehkan, dohot akka lena asing. Jalalos ima pangiduakku nang tu hita anon, ala tutu maracara ita non dijabut tabiate. Di pukul 00, unang tagaruti be, akka bugangi. Harus hurhoti sada keluarga songoni, tiki acara keluarga hurhoti. Alay say maos madigaruti akka pangalaw-pangalon salpui, dibutuhkan nukonan 1 pukul 5 pagi dang marnasay acara. Jadi unang be, sadok dami ma si paria atta di tiki acara keluarga no kita di jabut tadi. Say unang mamohop ate-ate mida akka na jahati. Tagunan dok di bagasar roham. Molo adong di dok roham, halak na parohon juk ni roham, na hira disepili kakku salilingon, hira so dihargai ho, tagunan dok di bagasar roham. Dihargai atau tidak aku, itu tidak penting bagiku. Yang pasti aku sudah berusaha semampuku dengan niat yang baik. Selebihnya itu terserah dia. Saudaraku, baru-baru ini saya mendengar sebuah khotbah
dari pengkhotbah, katanya demikian. Hidup kita ini tidak tergantung dari apa penilaian orang terhadap kita. Jangan biarkan hidupmu hancur hanya karena penilaian orang lain terhadapmu. Orang bisa menilaimu dengan segala macam. Orang bisa menghinamu, bisa mengata-ngataimu dengan segala bahasa. Silakan, itu mulut-mulut dia, itu pikiran-pikiran dia, itu hati-hatinya dia. Tapi ingat, hidup dan bahagia kita bukan bersumber dari apa kata dia, bukan berasal dari apa pikiran dia, bukan berasal dari apa hatinya dia. Kita hidup adalah dari apa perkataan Tuhan yang menghidupkan dan yang menolong kita tepat pada waktunya. Makanya jangan gampang tersinggung, jangan gampang sakit hati karena perkataan orang, karena penilaian orang. Tungadokpe nama muten dirim, songon narwa, songon nagali, songon nasomar diha, songon nasobui mangulon manangahape. Molo pi adong halak na menganggap ho tang layak, tak kaya pantas so pasopu masongoni. Molo pi didok songoni, sadok ma di bangsa rom anggo menurut tu dinggat duau. Jadi kita jangan mau tersinggung dan meratapi diri sendiri. Jangan mau cemburu dengan apa yang ada pada orang lain. Dan jangan mau merendah diri dengan apa yang tidak ada pada kita. Salinari sai unang mak mohop ati-atem mida nasidai. Alai akamang kenang haang gido iboto. Atiktung sai hiraso tarbahem mudope. Sumuang makkaholongi ibana songon naujui. Alai paso sogoni roham. Walaupun halak nahia mengecewakan, madok di bagasan roham. Dulu aku sangat bangga menyebut namamu di depan banyak orang. Tapi sekarang aku hanya bisa tersenyum kecil di saat orang-orang sekitarku menanyakan tentangmu. Itu lebih baik. Itu lebih baik ketimbang kita membiarkan amarah itu terus bertumbuh di dalam hati kita sendiri. Ima si hubasatta da parjolo, si wasan da paduahon, asabui natahirimi di tahun 2 naro saud dihita, haporsyai jala haposima Tuhan di mata. Sengaja hupak kilson hata porsia dohot posniroha alaniaha ala di kenyataan na saya dong dope hita halak Kristen na pelak Kristen kita porsia do hita tutu hatta aledang hut pos rohatta di ibana. Jadi alani porsia jala huhut pos niroha tu hattai. Perpesalme songor penatorang nakingani kamang kenang ditiki surat tu nibana suraton ngapola matua umurna ngamatua. Ngatung gudang nakingan hutai dalan ibana jala ngatung sohabila ngabiaka jolma na junupangan na jalan na pinaniu na manang songon dia perdalanan ni nguluna termasuk ngasai maos dibilang-bilang ibana nang akana masa na dibana. Ternyata omma hatan di perpesalmen burjudo Tuhani jala tau haposad do disudi akka hatana tigor nang diakka dalan-dalanna dangdung tertading akana porsia jalan namar posni roha di Jahuba. Hidup bain di biduna asing di pesalmen 20 tulu gawe di hati dakon par pesalmen omma songonon taring otu hadir di Jahuba. Jahuba do si parmahanau dakdagamon urangan au. Karena dia sudah mengalami itu. Bagaimana pengalaman hidupnya yang terus didera tidak henti-hentinya, namun dia tetap percaya dan bersuka cita dengan Tuhannya. Tuhan itu adalah gembala yang baik. Mulupe, adong di daibana, halak na asing, siulana jahat, jalan macedingkan perngulun na, alay dito parpesalmen, nga di petiyutibana, manasong dia perdalanan niya kahalak, siulana jahat, manang orang-orang fasik na kingani.
ternyata hadenggano ni parngulun ni parsatokinan dui. Dang lobi songon bunga pacur, nasa tokin mangirbang uli idaon, alai mami tortokin nari, malos marurus jala habang yahin alugu. Alani unang paluas mago tuddim. Unang paluas mago tuddim, holan laho mabahen boha asa sarupa ho tunasida, tuak kasben raja nakingan. Manang asa unang songon dituruna sida dirim, unang paluas mago dirim. Ay say pati bulo ni Jahuba do, nasa namar haposan jala marpos ni roha di dibata, dohot dia kadaladalan na. Pengalaman ngatung tekas di hilalahon perpesalmen Raja David. Gabi idu bain didok hatana di biddu 37 ayat 25 songonon. Dana auzolo nunga matuan waing. Aledang dung huida tertading partigor. Manang mangido roti pinoparna. Dahulu aku muda, sekarang sudah tua. Tetapi tidak pernah kulihat orang benar ditinggalkan atau anak cucunya meminta-minta roti. Orang yang tetap mempercayakan hidup pada Tuhan dan yang senantiasa gembira dengan jalan-jalan Tuhan, bukan hanya kepada dia berkat itu, tetapi sampai kepada anak cucunya. Tidak pernah Tuhan meninggalkan orang yang benar dan tidak membiarkan sampai hingga anak cucunya berkekurangan. Ima nuaing narikot si hobasotta molo na tutu naing dihita na tahirim dung tari perhitaan non di tahun 2025 nebarui. Alanita pakai manon di tiket cara keluarga di sima muse hita taharimang rimangi mamuse manang songod dia pabahenan ni Jehovah na tuhita. Dungi los di sima rap martanginya kita bersatu hati asa tung dilehot di hita di tubuh di hita hapor siaon dohot pos ni roha di Jehovah dang dung tertading partigor dan sampai berketurunan selanjutnya Tuhan akan senantiasa mencukupkan bahkan melebihi dari apa yang sudah kita harapkan dan yang sedang kita harapkan. Amin martang yang mahita. Moliati rohanami di ho Tuhan. Debata na puna partikian. Nasian seling liling na jala rodi seling liling na. Debata na mangulu jala si parngulu. Debata nong manopa majadi ho kami. Jala na manubuk kami di hasyang anon. Debata na seltong sumariho nariko di dagang turdinami. Di bata marhiti-hiti tuddim na saya mangiring-ngiring mangaramuti perdalanan nami. Di bata na sertong batukon luhut na narikot di ngulu ni perdagingon nang partudyon nami. Mauliati rohanami di Tuhan. Molo meruji-ruji hamin waeng. Mabilang-bilangi musi hami. Mamereng dopak akapudi akarereng salpui. Tung suha bilangan suha sojorak kami be dia kedinggan bahasa dohot asin roham payutihut salu na padalan ninggulu nami molotuk pesi pata hubulus sami akka hamolon hasusaan persahiton pola mubahik kami tumatangis jala tariudilu martutukian nang saha si majujung nami bocah dohot pakilalan nami. Alay dangdung marsobu-sobu di si Tuhan. Manigor tangamu nagu kuwaso do kolon rohay manugu-nugu hami. Mangapusi ilulu nami. Mangalihon gugu dohot semangat ni baru. Alani rasi rasa nuaing gabi bola sami Tuhan. Diruto di hami hosa nang hanguluan. Tuhan mauliati rohanami. Dinabula sami jonjong apalah. Di ujung ni tahun 2024 tokinari mengalakka mahami tu tahun ne baru 2025 tung asima roham Tuhan di botohodo luhutna
na hinirim ni rohanami di tahun na ibarui. Alai saya pergugui mahami tutong marhiti-hiti hatam naong marsaringar di tonga-tonga nami di bagasan sadarion. Luas madihami roha na ibaru, roha na dame. Jala lehod tubuhod dihami hapor siaon dohot pos ni roha na situtu. Babua hodo na puna langit dohot tanoon. Di tangamu do Tuhan. Luhut na haguguk dohot hasa saut manang dia pe na pinarsita jalan na hinirim ni rohanami. Nunga pajupak kami nuaing dia kana masih haolongan di pangaramotiomu dia kadungan nami na rosyan tano parserahan. Saya patau mahami Tuhan maparhasiang di perjupangan ng parsoran namion saliling nerapami nuaing martaba-taba maakasilas ni roha hinorhon ni perjupangan doh parsoran nami. Atong sah di homa daging utud di nami, malutung adong dope Tuhan, na marsakap neng mulak madapoto kami di bona pasugiton, jalatung di perdalanan dope nasida, say ramuti marhiti-hiti tudim. Alay malutung so tarben nasida Tuhan, mulak tubona pasugiton, ala ni gudang niyak kaalangan. Tuhan dibotoho na masa dinasida alani tu pagongkupok kami madaging tu dinasida tuho say homa na mga ramoti jala marmudu-muduhon ngudu nasida luas mahami mamulus borngin na hulomon jala taripar hami di tahun na ibarui marhiti-hiti Kristus Jesus. Amen. Atau tak pasal ama pilihan halota tu debatau umared data sian bukede nomor 610. Jesus.
piliata. Ali debata amanami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhu solehon nadinggan doh nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tamima siyan na nileho mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajo murtonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sloleo mi tuhami. Asalam girgir hame madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rakmahita ditangyang ali amanami. Ali amanami narinagi. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala dipasaorhon ma damena tutodim. Shalom. Selamat menyongsong tahun baru. Baik mak lagu ni. Kini tiba saatnya.